Mak Ucok, sisongon na soso ho isi. Bisana nga laho tu sian ho marpungu do angka donganmu. Kumpul-kumpul ho isi, nga isi alai marpungu, boasa nga laho ho? Malas au. Malas alani aha? Ba malas ma. Olo, ho dipahata-hata halak i disi. Dipahata-hata songon dia, ndang na marbada hamu? Adong marbada halak i. Na holan ho dipahata-hata. Bo bedihonku ho, bo suamingku ho, ndang lomo rohangku dipahata-hata halak i ho. Boha do didok halak i? Boto ho do aha didokkon? Apalagi di Silinggom i. Boha didokkon? Iboto hamu do angka dongan inna. Aha inna. Bapak si Ucok i, tu eda si Ucok on, na holitan. Pagi-pagi sai ma holan belanja ni halak i, allang on na sadari i dilean. Nanggo jajan ni gellengna i, apalagi inantana i, Mak Ucok on, on ma ni jolmana. Aso ia ilean nanggo 1000 inna. Baru inna muse, muse iboto hamu do angka dongan inna. Bapak si Ucok i tangan-tangani do hepeng tu Mak si Ucok i inna. Bereng hamu ma, molo lagi pas markumpul-kumpul hita, porlu hita manuhor, asa rame-rame hita manuhor sipanganonta. Ia nanggo dilean Mak Ucok i nanggo pala 1000 perak. Ndang hea kan, allang adong hepengna. Ia kan tong, bendahara di jabuna Bapak si Ucok i do. Ndang Mak si Ucok inna. Oh, didokkon halak i songon i. Didokkon angka donganmi. Jolo holan alani do. Ba olo Pak Ucok. Jut rohangku. Bani atetekku mambege. Songon i didokkon halak i ate. Paima, paima son, paima son. Bah. Aha do maksud ni Pak Ucok on nai? Naeng dimuruki do naeng angka donganku. Biar ne. Patupa paboa ma nangkaningan na songon i. Alana Pak Ucok on pardara mudar do on. Mura do gurgur mudar ni on. Mak Ucok. Aha i Pak Ucok? Sonari, hudokkon ma tu ho Mak Ucok. Laho sonari tu halak i margabung. Gabung ho dohot halak i margosip. Pahatop i. Ndang olo. Annon tong dipahata-hata ho. Jut roha. Daong. Ndang dipahata-hata i. Nah. Laho ho tu halak i. Molo naeng manuhor aha pe hamu disi, terserah. Naeng laho mangallang bakso, terserah. Bayari sahali on. Asa iboto tanda halak i naeng ni si Pak Ucok. Didok halak i, so ndang terima didok songon i. Ah, mambayari halak i. Oh, laho ma, laho, laho. Laho ma. Naeng mangallang mi ayam do hami nangkaning i dok. Oh, laho ma, laho ma, laho ma. Aha do, asa sabu di jabu on. Sitoho. Oh, laho ma. Annon gabe dipotong belanjaku. Daong. Belanjaku so. Laho ma, laho ma, laho ma, laho ma. On aku isi parsiatuanku do on. Huta pe ndang marsiatua on, marsiatua dua ari on. Olo. Olo. Asa itanda halak i jo si Pak Ucok jo. Ah, macam-macam. Oh, i do ito. Nga borhat dope hamu? Nga sae ro pesta i. Oh, olo ito, olo, olo. Olo ito, olo, na denggan ma ito. Ro ma hamu ito, ro. Olo ito. Paima hami pe jo ito. Oke ito, oke, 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 oke ito. Ise nomor telepon i? Ito. Ise? Ito si nomor dua, ah, marpesta halak i dison. Nah, jadi? Jadi, bisa sian on hami ito, sahutamuna singgah jo hami di jabu pala saborngin ninna. Oh. Olo ito ningku i. Nga denggan be molo songon i da, molo naeng singgah halak i. Iya. Laho jo tong da. Tu dia ho? Mangallang Indomie dohot tolor tu kodean. Tu aha i? Ba allang on halak ito i ndang mangan dope ra i. Ah, na hebat ma Mak Ucok. Boha na hebat? Apala ro hulahulanta. Lae i. Lae Indomie tolor ma baen Mak Ucok allang on na. Jadi, tolor ro boha i? Be dope na tolap. Ndang muruk i annon ito i. Ai ndang masalah na muruk i Mak Ucok, Mak Ucok. So na tiap ari ro halak i tuson. Sugari na nang sahali saminggu, nang sahali sabulan, boi ma songon i. Mangantusi ma halak i. Sala, bukan sala, belum tentu ro. Ah, baru baenonmu Indomie tolor allang on ni hulahulanta i, halak i. Ah. Jadi maksudmu aha, Pak Ucok, nga borngin on? Ning tangkup pe manuk sada-sada na i kandang na ndang toho be nga tonga borngin. Be ma na jo na nongkato, be ma nibaen. Ndang huboto, olo ho mangkarejo i so tangkup. I pe molo di kandang ni ra i. Mangkarejo i aha? Manuk ta sada-sada i. Ai ho pe nga borngin da, disanga be be. Be ma. Mangalubi dope. Be ma, i na manongkato Indomie tolor, binaen annon i dengke mancim i. Nga tabo hian i. Ah, ho, so lumayan mil ho. Ah. Asa nama, na, unang ma Indomie tolor baen. Ala ma na, na masak i ma tuar on. Tuar ma panggang i mangan saksang i na. 150. Songon i do, songon i do, bolo ro hulahula ni, songon i do, agak Aha do be non? Ah, unang patanda hu iba na so marhepeng. Niboto ma i. Ele saji hepeng. Unang lama. Ai on do uang kantongku don. Oh, manuk ma songon i. Jadi uang kantongmu ma baenonku manuk. Olo, asal ma songon aha non uli na roha ni lae i. Panggang ma hubuat. Panggang ma hubuat. Lama. Memang tolu halak do inna halak itu i memang. Dapot do tu na sikat nilai sada. Dapot do. Dapot ia. Baru tangan do mesin ma. Adong musuh ni baru tu. Oh, tolu halak i angka ito i. Masa ulang sigaret ni ito i, ma bolo sigaret i ndang pala om. Lama, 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 lama. Olo. Hor ma, na masak iba tu hor. Beto ma sude hati buti. Olo. Dah, dah. Wah, dulu. Air panas i lopa hojo. Sobai pernah kopi dah. Olo, olo. Aku cuma ngalap. Ning ro hula-hula ta Indomie tolor baenonmu. Ah. Tang busung ni baenon. Ale tahe. Ndang gabe ndang adong baenon pasti kira tu dope situangku seminggu. Lagi mulai ya. Ma Ucok. Boha do naeng ate. Hujo hujo dati ma. Lagi boha do naeng. Ma Ucok. Ma Ucok. Ma Ucok. Diboto ho do? Ai Ma Ucok. Nunga ho. Diingot ho dope parbada bolak ni omak si Linggo ma dohot edana i, omak Juluki, Sinarhe, diingot ho dope? Olo, huingot. Wah, olo, wah. Ba sude do jolma maboto i da. Iboto sahuta on di kan? Olo, hoar do halak i tingki na maribada i. Diingot ho dope nidokkon ni pajumpe Tano Rara? Olo. Tano Rara i boto ho do i dia? Boto ho do i dia Tano Rara? Ndang i Tano Rara ni halak i. Jadi? I Samosir do Danau Toba. I do Tano Rara ni halak i. Bah, sudah kurang musuh ni. Malah au tu Danau Toba halak i. Marsikali-kalian, marselfie-selfie. I ma Tano Rara ni halak i. Bah, ai ba songon i do da, Ma Ucok. Ai goarna pe do berkeluarga ndang tarsirang i. Satongkin do marbada, satongkin do denggan. Makana adong do istilah ni halak Batak mandokkon, bangko ni na jonok do marsiososan. Na i do tong. Marsiososan, i ma olo marsiahaan. Huboto ma i. Bangko ni na jonok marsiososan. Keluarga ndang tarsirang ni. Huboto ma i. Ale, unang pamaju-maju ho muncul ni halak i mandokkon. Ndang hutanda ho. Halak na ro do ho. Pajumpe Tano Rara hita, ingkon laos mardomu ho. Saleleng au di portibi on ninna. Hape Tano Rara nangkaning ninna buti di Danau Toba mengkel-engkel. Mangallang Indomie rebus muse ma halak i. Mengkel-engkel. Muse do rate. I ma. Jadi, molo marbada i hape do ho. Angka keluarga ndang pola porlu hape sipaboa-boa na get bisa te. Ndang pala nian. Nunga pasa molo marbada i marsiosoman ma. Nunga pasa kaluar hata-hata na so hatop, hape tongkin nai mardomu do. I ma, hape anggo mak si Linggo Minar he, tu sude luat ni huta on dipaboa, na marbada imana. Dihata-hatai sude, asal tu ise partandanganna. Dipaboa na marbada imana tu edana i. Hape on ma na i, i ma Tano Rara ni halak i. Inna ti mauliate Tuhan, inna halak i di Samosir. Boha ma naeng roha ni halak i ate? Huboto ma i. Boha ma naeng, boha ma roha ni halak i annon dung masipadomu halak i. Boha ma roha ni jolma naung hea ceritahon mak Linggo ma tu donganna i. Mamereng halak i muse nunga mardongan sonari. Memang songon i do memang, molo berkeluarga, ndang tarsirang, ndang tarpisah. Alai alani angka hata na so hata naung dipatubu-tubu ma saleleng on. I do na mambaen jolma sungkun-sungkun rohana. Molo songon au, molo lae marsogot i manang na adong selekna sogot tu edana i, marcerita tu au, tarbursikononku do. Olo ni paboa ni dope tu songko ah. Na lucu do rasa Pak Ucok, Pak Ucok. So ini hoar nama tingki i parbadanna.